صباح الخير عليكم مرحبا بكم أينما كنتم وحيثما وجدتم bienvenue dans le plateau de Radio 1 Marana Saktin 021 78 24 45 021 78 24 45 اليوم l'heure est grave hein. On va regarder droit dans les yeux de la bête du 666. On va aborder comme vous le savez tous le sujet du Covid-19 dans les théories du complot. كيفاش نقولوا تيوري دو كومبلو مؤامرات الكوفيد 19 نظريات المؤامرة ونظريات المؤامرات العالمية l'ultra capitalisme le génisme on va voir tout ça franchement c'est un sujet délicat parce que ما عندوش بداية وما عندوش نهاية il part un peu dans tous les sens et on s'y perd très très facilement parce que voilà tout ça c'est la métaphysique الحوايج اللي ما يبانوش يعني ما نقدرش نشوفوهم elles ont tendance à trop nous exciter en fait ou نحبوا نامنوا en fait tout ce que nous voyons et surtout tout ce que nous ne voyons pas. Donc on va essayer un peu d'être empirique et objectif même si le sujet ne l'est pas du tout, il est complètement subjectif. Le postulat de départ, on va démarrer par un constat scientifique hein, fait par quelques médecins, des scientifiques et des chercheurs pour ensuite en fait essayer d'affiner et arriver à une finalité plus concise en termes de ces complots, tout ça autour du Covid-19. On va faire quelques flashbacks aussi pour voir d'autres complots qui sont liés à celui du Covid-19, notamment celui du SIDA, hein, du VIH. Voilà, let's go. J'espère qu'on sera très sérieux, même si le sujet voilà, n'a pas tendance à être pris au sérieux, en tout cas dans les sphères voilà, journalistiques ou là, dans la sphère médicale. Le sujet on va te diaboliser ou là on va dire que tu es farfelu. Tout ça pour voilà كاين اللي يقولوا باللي هاد يعني المؤامره ضد المؤامره مديوره باش المؤامره تكمل en fait tu vois ce que je veux dire تما شغل كاع تكون يسوفي تكون شويه كوريو هكايا ويقول لك انت كومبلوتيست وشغل ديريكت يعني هاد الكلمه كيقول لك كومبلوتيست خلاص تحطمك en fait نحي كاع لا كريديبيليتي تاعك alors que je suis pas du tout d'accord hein. On a le droit d'être curieux et on a le droit de fouiller, ça tombe bien. On est curieux dans Radio 1, très très curieux et du coup on a fouiné aujourd'hui les théories du complot autour du Covid-19. Let's get started and before that we have to start with you Shahrazad Amrouche and le bulletin d'information ديالك. أهلا حمزة شكرا مرحبا بكم متابعينا وين ما كنتوا في الموجز الإخباري لظاهرة اليوم. بداية أعلنت وزارة الصحة والسكان وإصلاح المستشفيات في تقريرها أمس عن تسجيل 8 وفيات و176 إصابة جديدة بفيروس كورونا خلال 24 ساعة الأخيرة، وارتفع بذلك عدد الوفيات بسبب الوباء ليصل إلى 515 ضحية، فيما بلغ إجمالي عدد المصابين 6067 حالة مؤكدة، وفيما ارتفع عدد حالات الشفاء إلى 2998 حالة. في خبر آخر قال الوزير المستشار للاتصال الناطق الرسمي لرئاسة الجمهورية محمد السعيد بالعيد إن التبرعات المالية المودعة في حسابات فيروس كورونا لدى وزارة المالية بلغت 3 ملايير دينار جزائري. وأوضح الوزير المستشار خلال الندوة الصحفية التي عقدها اليوم أن هذه الأموال ستوزع على مستحقيها المتضررين من الجائحة بمقاييس شفافة تضعها لجنة يرأسها الوزير الأول ممثلة في المجتمع المدني. صادق مجلس الوزراء هذا الأسبوع على مشروع قانون المالية التكميلي الذي تضمن مراجعة الرسوم على المنتجات البترولية والتي يترتب عليها زيادة في أسعار البنزين ب3 دينار والمازوت ب5 دينار. في خبر آخر كشف المدير العام للتكوين بوزارة التعليم العالي والبحث العلمي بوعلام سعيداني أنه سيتم إجراء الامتحانات الاستدراكية للسداسي الأول للطلبة الجامعيين بعد إتمام امتحانات الدورة العادية للسداسي الثاني. وأشار في ذات السياق أن السنة الجامعية لموسم 2019-2020 لن تختم حتى يتم إجراء امتحانات السداسي الثاني.
في آخر خبر، وبعد الارتفاع المفاجئ لأسعار اللحوم البيضاء خلال الأيام الماضية، طالبت وزارة التجارة من المدراء الولائيين للتجارة تحديد الأسباب التي أدت إلى هذا الارتفاع، كما شددت على تفريغ المخزونات الموجودة على مستوى دواوين الضبط المختصة. بهذا أختم معكم موجز الظهيرة. ونبدأ عدد اليوم تاع لي كومبلو تاع المؤامرات ضد qui déjà et à qui profite le crime, c'est les deux questions principales quand on veut traiter un sujet complotiste. نبداو est-ce que على بركة الله بسم الله الرحمن الرحيم parce qu'on va راح نضربوا مع la bête du 666 qui dit complot dit voilà les ultra mondialistes, les ultra-capitalistes, l'oligarchie mondialiste, tu vois, il y a les termes qui définissent tous ces complots, mais tout converge vers la bête. Donc, on commence à plus sérieusement. Est-ce que le virus est naturel ou est-ce que c'est un virus de synthèse? Donc, si tu peux mettre la première photo, s'il te plaît, Amine P1. Donc, mutation de l'animal à l'homme, hein, qui m'a caméra à la banane. C'est le docteur Luc Montagnier qui est considéré comme le lanceur d'alerte justement de ce sujet. Donc, on peut faire le rapport avec le singe vert qui avait transmis la rage, l'hépatite E, le chikungunya, virus B, herpès et celui du sida. Hein, c'est ce qui nous intéresse. Et quand on parle de Luc Montagnier et du sida, c'est un peu lui qui a été aussi le lanceur d'alerte concernant la rétrothéorie la théorie du rétrovirus du sida. Ce qu'il faut savoir, c'est que Luc Montagnier est un biologiste, virologue, prix Nobel de médecine en 2008. Tu peux me mettre le P2, s'il te plaît, Amine. Donc il avait déjà à l'époque découvert et mis à mal un peu toutes les théories autour du sida. Donc le Covid-19, Luc Montagnier, prix Nobel de médecine 2008, il dit, après observation, c'est le virus du Covid-19 est un virus de synthèse. Donne-nous une vidéo la vidéo 1, V2 plutôt, la synthèse. Nous sommes arrivés à la conclusion qu'effectivement il y avait eu une manipulation au sujet de ce virus. C'est-à-dire? Eh bien, qu'une partie, je ne dis pas le total, n'est-ce pas, mais il y a un modèle qui est évidemment le virus classique, et là c'était un modèle surtout venant de la chauve-souris, mais à ce modèle on a par-dessus ajouté des séquences notamment du VIH, le virus du sida. Mais quand vous dites on a ajouté, qui a ajouté? Ah, moi je ne sais pas. Mais c'est pas naturel, c'est ce que vous voulez dire? Non, ce n'est pas naturel, c'était un travail de professionnel, un travail de biologiste moléculaire. Donc voilà, Luc Montagnier qui اللي قال يقول باللي يعني هذا الفيروس يعني بدلوه وحولوه وداروا فوقه جينات تاع السيدا يعني تاع فيروس السيدا اللي في من جهته بكري كان aussi a été manipulé d'après bien sûr les théories. Donc il y a aussi un collectif de scientifiques, si tu peux mettre la P3 s'il te plaît. Les scientifiques indiens, voilà, un collectif, الاسماء مكتوبين من الفوق. Voilà, we are currently witnessing a major epidemic caused by the 2019 novel coronavirus. On avance. On بعد قال لك les glycoprotéines qui sont uniques pour le Covid-19 are not present in other coronaviruses. Importantly, تسمى الجينات اللي منحيين من السيده ومتواجدين غير في هذا النوع من الكورونا فيروس الاخر وماشي متواجد في الاولين يعني ديجا سي une première anomalie. Donc interestingly, despite the insert being discontinuous on the primary amino acid sequence, 3D modeling, blah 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 blah, suggest that they converge to constitute the receptor binding site
the finding of four unique inserts in the 2019 nCoV, all of which have identity similarities to amino acid residues in key structural protein of voilà HIV. Après, ceci n'est pas fortuit dans la nature. Donc voilà, c'est ça un peu le constat, c'est que il y a eu manipulation. On peut pas retrouver ces similitudes de façon fortuite dans la nature. Donc deuxième constat scientifique. Et à partir de là, on peut un peu démarrer et parler de complot de façon un peu يعني بعيدا عن المؤامرات هذيك comment on dit farfelu et tout ça. Donc voilà, ça c'est une base scientifique. Est-ce que c'est vrai, est-ce que ça l'est pas, on sait pas en fait. C'est ça un peu la question. شهرزاد عمرو باش ما نجيبهاش كريستيانو رونالدو. مازال ما عنديش تدخل حتى الان لانه راك بديت مباشره مع الدراسات تاع الباحثين. خليك تكمل خير. Donc voilà, on a fait la traduction. Si on peut un peu résumer, Luc Montagnier a connu à l'époque du sida, parce qu'il a remis un peu la théorie du sida. On va le voir après. On va le voir après. Il a parlé même des Africains, المناعة les Africains, وعلاش يعني الفيروس كان موجه ضد الإفريقيين. On va voir tout ça. On va commencer par justement voir Jean-Luc Montagnier qui parle du sida à l'époque, et on va faire le rapport avec Didier Raoult qui connaît en fait يعني Didier Raoult كيفاش يقولوا يعني on veut مستهدف, on veut un peu le diaboliser. On va faire un peu ce rapport là parce que voilà, ça fait partie du début de ce complot. Dès les Tchouvetrawa, s'il te plaît, Luc Montagnier qui parle un peu du sida, qui avait mis à mal la théorie du sida. We can be exposed to HIV many times without being chronically infected. Our immune system could get rid of the virus within a few weeks if you have a good immune system. And this is the problem also of African people. Their nutrition is not very equilibrated. They are in oxidative stress, even they are not infected with HIV. So their immune system doesn't work well already. So it's prone, they can, allow HIV to get in and persist. So there are many ways which are not the vaccine, the magic name, the vaccine. Many ways to decrease the transmission just by simple measures of nutrition, giving antioxidants, proper antioxidants, hygiene measures, fighting the other infections. If you take a poor African who's been infected and you build up their immune system, is it possible for them to also naturally get rid of it? I would think so. Donc voilà, donc نفهمكم وعلاش هذه الفيديو elle est importante. لوك مونتاني على ليبوك قال لهم الفيروس هذا بعتوه لي افريكا باسكو المناعه تاعهم ضعيفه. دونك يقدر يديفلوبا ويقدر تما يعني يشكل خطر كبير جدا ويدير شر كبير يعني باسكو السيستم ايمونيتير ماشي مليح. دونك لوك مونتاني قال لك لو كان تكون عندك مناعه مليحه وايجين دو في مليحه تقدر تغلب على السيدا. اي دونك دوكو ما تسحقش الفاكسان. هو غير قال ما تسحقش الفاكسان تما ناضت القيامه يعني. il faut pas تدنا la vaccination. On va voir après parce que la fin en fait de ce complot c'est la Big Pharma et bien sûr les ultra-mondialistes qui ont la même mise sur justement les grosses les Big Pharma, ce qu'on appelle les Big Pharma, notamment on va le voir aussi après اسمه هذاك تاع ووهان المختبر تاع ووهان لابوراتوار. J'ai pas compris. Donc voilà un peu avant que Reda me perturbe comme d'habitude, hein, sinon c'est pas drôle. Donc voilà, on peut faire le lien avec Didier Raoult qui est voilà le spécialiste du virus exotique et celui du Covid-19 en ce moment qui est attaqué en Europe et en France. Je peux dire par qui, hein. Il y a par exemple Laurent Alexandre qui est urologue belge qui est un peu يعني مبعوث كشغل هكذا ويدور في فرنسا il dit il faut faire taire Didier Raoult. Donc voilà, à peu près ça c'est le côté un peu scientifique du démarrage du Covid. لا حبيتي تفضلي تقولي حاجه؟ انا عندي كوتي اعلامي شويه في الكوفيد. ربما نبدا مباشره. تقدري تبداي. هيا داكور. باسكو انا لحقت دوكا وين لحقت انا دوكا on va parler un peu du côté politico-social en fait.
داكور بون انا Dans نبدا la من Chine. ان الفيروس هو من صناعه امريكيه. معناتها في الصين انتشرت هذه النظريه بقوه على مواقع التواصل الاجتماعي. علاش؟ بسبب تصريح احد المسؤولين ومفاده ان 300 رياضي عسكري امريكي جاوا للصين في اكتوبر الماضي للمشاركه في دوره الالعاب العسكريه الدوليه في مدينه ووهان، واللي هي نعرفوها مصدر الفيروس. وهذا الوباء بدا يمشي انه حرب اقتصاديه ضد الصين. هذه المؤامرة صنعتها أمريكا وتتورط فيها منظمة الصحة العالمية، والهدف من هذه الحرب البيولوجية هو التخلص من منافسة الصين للولايات المتحدة. هذا أول نظرية خرجت هذه في البداية تاع انتشار الوباء. ثانيا أن الصين هي اللي نشرت الوباء باش تكسر الولايات المتحدة الأمريكية. بعض الأمريكيين اعتبروا أن الفيروس هو موجه لهم، وهذا في إطار ما يمكن بتسميته سموه الباحثون أنه الحرب الباردة الكامنة. الصين علاش؟ لأن الصين ولات ما تتعاونش مع الأطباء والخبراء وما ما تستقبلهمش باش يقوموا بالبحوث ويطوروا العلاج. وهنا وين خرج تصريح الرئيس الامريكي دونالد ترامب اللي قال الفيروس الصيني. درك الفيروس الصيني هو من هذا لو كوتي، التصريح تاعو حطوه من هذا لو كوتي تاع الصين راهي تغلق الابواب تاعها وما تستقبل حتى طبيب او باحث يدرس الفيروس ويلقى اللقاح. وثاني من ناحيه اخرى اشاعه انها تقول الصين طورت من فيروس كورونا كوفيد 19 وبعثته لامريكا. معناتها الفيروس اللي راه منتشر في امريكا ماشي هو اللي انتشر في الصين. من بعد عندنا الفيروس هو سلاح بيولوجي اللي القضاء على البشر، وخدموا معمل سري في معهد ووهان لعلم الفيروسات. البوت تاعو يقتل الناس. هكذا البوت تاعو يقتل الناس. وهذا وفقا لتقرير الواشنطن تايمز. قال لك مدينة ووهان تعتبر مقر للعديد من مراكز الأبحاث المتخصصة في مجال الحروب البيولوجية، وهذا السلاح البيولوجي يقدر يكون صناعة أمريكية وتبقى مجهولة. إما صناعة أمريكية أو صينية. نحبسوا هنا parce que ça fait trop de théories. Donc voilà, il y a كاين يعني l'assise scientifique، كاين des scientifiques هضروا قال لك ça a été manipulé. وعندنا الوجهات النظر هذه بوليتيكو géopolitique un peu social aussi. Donc voilà, عطونا 021 78 24 45 عيطونا قولوا لنا نتوما واش راكم تخمموا parce que c'est le plus important. J'ai compris avec nous Younes de Bouira. Younes, bonjour. Bonjour. Salut Younes, comment ça va? وعليكم السلام. لا بس الحمد لله. وانتم لاباس؟ الحمد لله الله لاباس. الحمد لله. Tu vois, on essaye de s'atteler à un sujet un peu délicat. معليش. Voilà, donc toi tu es un peu à propos de ces choses-là, tu es au courant un peu de ce qui se passe. احكينا toi انت كيفاش راك شايف هذا الامر هذا؟ Est-ce que tu y crois, est-ce que tu n'y crois pas déjà? Bon, dès le départ, il y avait plusieurs explications. Il y a d'abord, on parle de la fuite du gaz Covid-19. On a même montré un terrain où il est transporté un gaz. Bon, je ne sais pas comment un gaz peut se transformer en virus et en pandémie. Mais comment c'est une idée qui a circulé beaucoup sur les réseaux sociaux. Ok. Ça, c'est avant le 12 mars. À partir du 12 mars, on a assisté à une nouvelle approche. Il y a un médecin américain, je ne me souviens pas le nom, a fait une vidéo sur YouTube et il explique que l'origine de Covid-19, c'est la manipulation du champ magnétique due à la généralisation de la 5G. C'est le 5G, la 5e génération de la téléphonie mobile, qui est à l'origine, qui a contaminé l'environnement et qui a donné par la suite le Covid-19. Bon, c'est difficile de croire à tout ça, parce que faire le lien entre le champ magnétique et le virus, bon, je ne suis pas spécialiste, mais quand même, mais les gens ont suivi. Rapidement, la vidéo a été suivie, partagée par des dizaines, peut-être des centaines de milliers de personnes. YouTube a réagi et immédiatement, le 13 mars, après 24 heures, a supprimé la vidéo et même a fermé la chaîne. Mais la vidéo a circulé. Les gens ont fait le lien entre la 5G et Covid-19. Quelques jours plus tard, on a une campagne de destruction des antennes 5G en Angleterre a déclenché. Exact.
vers le début avril, c'est en moyenne 2 antennes par jour saccagées, détruites par des groupes de personnes organisées. Il y a eu même des agressions contre le personnel des entreprises chargé de maintenance et d'installation des antennes. Bon, là, déjà, on a deux théories. Là, une qui parle d'un champ magnétique, l'autre qui parle de fuite de gaz. Par la suite, le président américain a déclenché la polémique. Il a lancé, il parle d'une manipulation du virus par des Chinois. Et là c'est une troisième voie qui s'ouvre. Il y a Younes, puisque tu en parles, il y a Kain aussi ceux qui disent que le P4, comment le laboratoire ADEC, il appartient justement à la corporate, quoi, tu vois, ultramondialiste. Et du coup, il voulait attaquer la Chine parce qu'elle a tourné le dos au mondialisme, surtout avec le nouveau président Xi Jinping, tu vois, qui les discours bien sûr traduit. Yani, il parle de reprendre ou la renouer avec l'empire du milieu, avec la beauté, tu vois ce que je veux dire, la beauté biologique. Donc c'est des discours anti-ultra-capitalisme et voilà quoi. Donc en plus, la Chine est devenue l'usine du monde. تما كاين بزاف لي ريزون علاش ناتاكيوها. On parle des Américains. Mais les Chinois expliquent le virus par une mutation naturelle du virus. C'est-à-dire il ne s'agit pas d'un travail de laboratoire, ni de champ magnétique, ni de fuite de gaz, ni rien du tout. C'est-à-dire là, on a quatre explications qui circulent sur les médias et sur les réseaux sociaux. Par la suite, on a eu Luc Montagnier qui a donné une autre explication, qui parle d'une fuite, mais parce qu'on préparait un vaccin contre le sida et tout. Il n'y a pas que Luc Montagnier, il n'est pas seul. Là, presque on peut dire cinq explications. Il y a plusieurs explications sur... Malheureusement, le débat a tourné en violence sur les réseaux sociaux. Par exemple, Bill Gates, après position... Bill Gates qui fait un travail gigantesque en Afrique pour les vaccins et tout. Et travail gigantesque pour... Il contrarie Montagnier, contrarie Trump et contrarie... Younes. Il a une autre explication. Pour lui, c'est une mutation naturelle et tout ce que dit Trump et Montagnier ne tient pas la route. Younes, si je peux dire quelque chose. Oui. Tu parles de Bill Gates. Bill Gates est considéré par bien sûr les complotistes comme un des prophètes de l'eugénisme et des ultramondialistes. Il fait la campagne des vaccins, bien sûr, mais à qui profitent les vaccins? Qui m'a la recherche des vaccins pour le sida, ça dure depuis 35 ans, ça coûte des milliers. Le business autour de la production de malades. On parle plus de production de médicaments, mais plutôt de la production de malades, en fait. Je vais le vaccin. On peut, j'ai préparé des vidéos. Pour moi, personnellement, Bill Gates, je ne pense pas qu'il est en train de... Il fait quand même des choses merveilleuses en Afrique. Ça, il faut le dire. Il développe énormément d'argent, il fait un travail. Il s'est investi dans la recherche scientifique. En tout cas, c'est Bill Gates qui est le plus attaqué par les complotistes. Bill Gates, en France, il y a Jacques Attali. Je ne pense pas que Bill Gates cherche encore de devenir plus riche. Il est super riche. Oui, il est super riche, bien sûr. Il est à la fin de ses jours, il est comme une personne âgée. Mais on ne parle pas de lui, c'est pas lui en fait. Mais mon opinion personnelle, moi je n'adhère pas aux idées complotistes. Quand même, c'est dommage, c'est le sujet d'aujourd'hui. Sa démarche est sincère. Moi, je reste... Comment tu peux savoir que sa démarche est sincère, Younes? C'est subjectif, tu peux pas savoir. En tout cas, كاين واحد الحملة أنا كي دخلت حوس على بيل جيتس أو ماي جاد. حملة تقدر تروح تشوف يونس كابا تبدل الرأي. حملة الأمريكيين ضده في تويتر. Oui, mais qui derrière cette campagne? C'est les partisans de Trump. Parce que pas que Trump. قبل ما ناضت الحكاية تاع ترامب contre les démocrates. S'attaque aux républicains. Exactement. Très bien. Mais je pense que c'est eux qui ont réagi, c'est les réseaux traditionnels complotistes, les républicains aux États-Unis qui sont en train de s'attaquer, de mener des attaques contre Bill Gates.
حلات مع يونس دقيقه يا اخو كي نقولوا quand on dit toi tu me dis Bill Gates multimilliardaire tout ça même Jacques Attali est multimilliardaire pourtant il fait يعني il fait un travail de limite de prophétie يعني je sais plus comment كيفاش تقولهم c'est vraiment décrit ils font un peu les pompiers pyromanes يعني il te parle de quelque chose surtout Jacques Attali hein, et après نسيت واحد l'écrivain je sais pas comment كيفاش سماها il a donné un terme exact en tout cas. Ils prédisent des choses qui vont arriver, bien sûr, dans le sens du nouvel ordre mondial. En fait, c'est ça la finalité du truc. Et les campagnes de vaccins qui marquent les télétons par rapport à la myopathie, ça a démarré quand? Ça a démarré. Le téléthon, على ظهر الدراري لي ميوبات اي شكون كان داخل في هذه هوليوود داخله في لا كرياسيون دي تيليتون ولي وين كانوا يروحوا دراهم هذوما لي ريشيرش ما كاش يروحوا دائما في لي بودجي ديكيبمون اي بودجي دو فونكسيونمون يعني اللي هما يبروفيت دو سا il y a aussi les scandales t'as les opioïdes l'oxycontin t'as les États-Unis qui produit des bébés malades en fait اللي نعاودوا نبيعوا لهم des vaccins donc voilà c'est il y a كاين فيها عمر ما يعني en 2017 ماتوا 70 000 personnes sur le cas de Bill Gates bon juste pour à titre informatif la fondation Bill Gates c'est le deuxième comment dire cotisant à l'Organisation mondiale de la santé. Après les États-Unis, c'est Bill Gates qui finance l'Organisation mondiale de la santé. C'est-à-dire là... بدينا تصور امين تاع بيل جيتس ما يدوروا في انترنت هذوك بزاف لي Pardon? je parle امين il nous met des photos pendant que tu parles de Bill Gates نشوفوا يعني الحمله اللي ضد بيل جيتس في انترنت voilà. Oui, bon, il y a toute une campagne parce que lui il a pris position contre les républicains. Ça voilà, on voit donc à Joe Biden qui sera le candidat des démocrates au sortir de l'élection. Il a vivement critiqué la décision des États-Unis de suspendre les subventions. Là, c'est l'évolution de Bill Gates. Il a pris position claire, il a violemment critiqué la décision du président américain. Oui. Du coup, il a eu une réponse des partisans de Trump, et c'est tout à fait normal. Oui. Et qu'est-ce que tu me dis on va finir sur ça hein, parce que voilà qu'est-ce que tu dis de ceux qui disent que voilà le complot médiatico politique en fait parce que ce qu'il faut savoir c'est suite à cette crise sanitaire يعني les hôpitaux sont راهم مولين كاين بزاف دراهم يدخلوا وكاين même مسيرات يصراو في les États-Unis on a une vidéo de ça ونوريوها ومن بعد تاع un médecin ويقول بليك انا البارح كنت داير اون غارد ودوك ولاو يوبليجيونا يعني اون ديكلار كلش كوفيد 19 وعطاو لهم حتى بسمح لي عطاو لهم مبلغ مالي لشاك وفاه ولا شاك حاله يعطيو لهم مبلغ مالي عليها اكزاكتومون واحد يتكسر له صبعه صغير يقول لك كوفيد 19 يا مام يعني je peux citer des articles le Huffington Post qui écrit les orteils et le Covid il y a plein d'articles يعني dans la presse qui favorisent en fait la propagation en tout cas cérébrale du Covid dans la tête des gens. Donc voilà, il y a aussi l'histoire de la chloroquine, on va en parler d'oka. En tout cas, voilà, merci à Teksaha Younes, حلات القصرة معاك. On a peut-être un peu trop tardé. صحة يونس. À bientôt إن شاء الله. 021 78 24 45 عيطوا لنا. Si tu peux voir un peu les commentaires ou Shawedor, s'il te plaît Shahrazad parce que c'est important. Musiqa, on va écouter Wolfgang Mozart. Avant d'écouter ce morceau, parce que voilà, il s'agit d'un morceau qui a Hada, c'est la scène voilà Mozart. Ce qu'il faut savoir pour rester dans le thème, peut-être que je suis en train de trop parler, mais le sujet veut ça hein. Mozart était un franc-maçon pour rester dans le délire un peu des complots tout ça. Voilà, il est voilà franc-maçon de Salzbourg, son père aussi. Ou le morceau qu'on va écouter, donc il s'appelle La scène des épreuves hein, de la flûte enchantée, Marouf à la flûte enchantée qui parle un peu justement de sa
يعني هو il faisait partie des loges maçonniques de Salzbourg. Bon, Wikipédia يقول لك بلي qu'il a été initié à Vienne, mais moi j'ai bien cherché. Il a été initié dans sa ville natale Salzbourg à peu près en 1784. وفوالا هما شغل في لي لوج هادوما كانوا فوالا يعبدوا les dieux Isis et Osiris, عندهم les mystères de l'univers. Et donc ce morceau là il décrit exactement la scène initiatique de Mozart. Donc du coup ça se rappelle la scène des épreuves, et je vais vous lire un petit texte si vous permettez, si Ihsan le permet, مكتوب من عند un initié justement sur la scène des épreuves. يعني كشغل اللي حيقابلوا الموت، باسكو كي تجي تقابل الموت ce que tu ressens après l'insan, ce qu'il ressent, il ressent genre une sorte d'omnipotence, et il devient genre un dieu parmi les hommes un peu. Donc si vous permettez نقرا لكم هذا le texte qui est inhérent à la chanson qui vient, après on va l'écouter. Alex, ce sont d'abord des courses au hasard, des pénibles détours à travers les ténèbres, puis avant la fin vient la frayeur, et la frayeur est au comble. La sueur froide, des tremblements, l'épouvante, mais ensuite une lumière merveilleuse s'offre aux yeux. On passe dans les lieux purs, dans les prairies où retentissent les voix et les danses des paroles sacrées, et des apparitions divines inspirent le respect. Alors l'homme, dès lors parfait et initié, devenu libre et se promenant sans contrainte, célèbre les mystères et la couronne, célèbre les mystères, une couronne sur la tête. Il vit désormais avec les hommes purs et saints. Donc ce texte-là, il s'appelle Jan Assman. Hein. Il était présent à l'auditorium du Louvre en 2009. Là, voilà ce qui alimente encore plus les théories du complot autour de ce son. Nous allons Mozart dans la scène des épreuves. عودة مجددة لكم مشاهدينا وين ما كنتوا. نروحوا نستقبلوا اتصال نظن مع أكرم خريف، راهو معنا مباشرة. مساء الخير. مساء النور، واش راك أكرم؟ لاباس نتوما؟ الحمد لله يا ربي. أكرم، واش تقول لنا على موضوع اليوم اللي هو لي كومبلو ولا النظريات المؤامرة اللي راهي منتشرة حول كوفيد 19؟ اولا انا ما نظنش باللي كاين كومبلو، رانا نشوفوا باللي كاين مساواة من الجهه العالميه في عدد الضحايا وفي الخطوره. يعني شفنا مع الاول ان امريكا كانت تضحك على الصين، ومن بعد الصين اليوم راهي في المرتبه 12 اظن 11 في عدد الضحايات وعدد الناس اللي مرضوا. اليوم نشوفوا بلي الصين راهي تضحك على امريكا. ما ظنيتش بلي كاين كومبلو، يعني وين كاين فابريكاسيون تاع الفيروس هذا. علاش؟ باسكو بون هي من ناحيه الحرب ما كانش احسن حاجه كيما الحرب البكتيريولوجيه. علاش؟ ولا الحرب الكيميائيه، لكن البكتيريولوجيه احسن. علاش؟ باسكو راح تضرب العدو نتاعك، تقتلوه، تمحيه من سطح الارض، وتخلي كل البنيه التحتيه نتاعو واقفه انتاكت. المشكل هو انه في الحرب البكتيريولوجيه واش يفضلوا اكثر البكتيريات ولي بارازيت. وعلاش؟ لانه عندهم ما ينتشروش، يعني ما يعديوش، ما كانش كيفاش يقولوا، ما كانش نقل سريع للعدوى. دونك الفيروسات عندهم الخاصيه هذه انهم ما يفرقوش ما بين العدو والصديق. معناه يعني نقدروا نقولوا باللي من الناحيه العسكريه المحضه يعني حماقه انه تستعمل فيروس باش دير حرب. دونك لا تيوري هذه باللي كاينه لابوراتوار اللي يخدم لو فيروس باش يهلك الصين ولا باش الصين تهلك امريكا ولا هذيك، انا ما ظنيتش. on a vu des théories du complot qui se basent sur déjà le nom de coronavirus هذا، sachant que c'est facile à les virus. Le Covid-19 c'est un virus parmi les coronavirus. Ou bien sûr les laboratoires mondiaux ils يحطوا des patents, ils déposent des brevets
pour des virus. علاش باسكو بهم اللي يخدموا المصل اللي يخدموا le vaccin. Donc ils sont obligés de poser ça. Bon, hadi d'un côté. Et d'un autre côté, on a le besoin face à hadi تما من الناحية الإنسانية كاين ناس اللي في حالة خطر كبيرة وفي حالة إبادة واش يديروا؟ يا إما يدوروا كل الأشياء المتعلقة بالروحانية. معناها الدين العقيدة اكسيتيرا إلى آخره. كاين ناس عقيدة. الناس هادو رايحين يدوروا نظرية المؤامرة هذه. ولا يعني لو بوت الهدف نتاع هادشي كامل هو واش؟ هو طمأنة الناس. خاطر ماشي الناس لازم لها اون ريزون باش تعرف وعلاش راهي تموت. باسكو لا ناتور ا اورور دو فيد. لا ناتور هيومان. فازي. لا ناتور ا اورور دو فيد، يعني ما نحبوش يكون الفيد هكا كو سو في راسنا ولا ايور. دونك اون دوا كومبلي كيك شوز كوا. يعني نشوفوها بون نسيك نوضح نبسط الامور ونمد دي زيكزامبل ريال. شكون فينا يعني كيما يقول لك حنا في حياتنا كامل جوزنا جنازات، شفنا رحنا فيزيتينا دي جون. اول سؤال اللي راح نطرحوه سي كيفاش مات. وما يهمش كيفاش مات، هو مات. الانسان هذاك اللي رحنا ندعو له بالرحمه توفى خلاص. الطريقه ما تهمش، لكن الفطره نتاعنا تخلينا اون سو بوز هاد لا كيسيون. كشغل هاد لا كيسيون كي تبوزي راه حتقيك نتايا من الموت. دونك هذا مشكل فطري عند الانسان. اكرم سي جو بو تبوزي اون كيسيون. انت كنت تقول بالك فوالا سي بات دير انت ان فيروس ما يفرقش بين العدو والزميل باش دير به حرب. بصح لي كومبلوتيست يقول لك يعني سي با دو تو لو بوت سي لا بيغ فارما، يعني باش تخدم كيما هضر ماكرون قال لك لو فاكسان اي ان بيان بوبليك مونديال. دونك فوالا كاين حملات تاع باش الناس تشري الفاكسان. دونك فوالا كاين خلفيات يعني ماليه، سي دو بيزنس، سي با دو تو الحرب ولا اون فات. هذا واش يقولوا لي كومبلوتيست. احسن طريقه شوف في مارس في وسط مارس الفيروس والعدوى هذه لحقت الذروه تاعها في الصين. لحقت ل 61,000 هكاك في منتصف مارس. في الذروه هذيك العالم بأسره كان خايف. Ça aurait été le moment de vendre un antiviral. Ça aurait été le moment idéal. وعلاش استنى حتى نلحقوا اليوم كاين 4,300,000 واحد في الدنيا هذه اللي تنفيكتو. بزاف راهي راحت ميم بوتونسيالمون. بلوس لو طون افونس، بلوس العدوى تنتشر، بلوس ليمونيتي راح تكبر، اي بلوس لي شانس دو فوندر ان فاكسان راح ينقصوا. Je crois pas, non, parce que parce que التمويل ما يحبش en fait. التمويل تاع لي ريشيرش دي او فاكسان، التمويل تاع السيدا ما يحبش، عنده 35 سنه. Donc ça génère encore et encore de l'argent. ماشي يحبس يعني هذه. Je suis pas d'accord avec toi sur ça. Parce que déjà les recherches ne s'arrêtent pas. انا قاعد نحكي على الفاكسان، مش نحكي على ولو سيدا ما عندوش ار زيرو تاع الكورونا فيروس هذا. Le sida a une propagation lente, des sujets spécifiques, des gens spécifiques, etc. Et pourtant, il a généré des milliards et des milliards d'argent. Des dizaines de millions matou déjà. C'est vrai, oui, c'est vrai. Donc, non, je pense que je vais pas me faire l'avocat à les Big Pharma, mais quand je vois les efforts qui sont faits, un peu partout dans le monde, y compris par des laboratoires sur ça, oublie mais quand j'ai une avancée qui vient à Bennett, je ne pense pas que c'est un complot. Sincèrement, je pense pas que c'est un complot. Voilà, on a un pour, un contre, un peu. Younes, il était un peu, enfin, je sais pas, il était pas vraiment pour. Merci Akram, يعطيك الصحة. شكرا، يعطيك الصحة أكرم. يعطيك الصحة على خير. ولي كومونتير واش راهم يقولوا الناس يتآمن وما يتآمن؟ Qu'est-ce qui se passe? Nous نشوفوا s'il te plaît la vidéo V6 de discours de Macron par rapport au vaccin justement parce que ça a un rapport avec ce qu'a dit Akram Khariev.
قال لك فوالا لا فاكسيناسيون ماشي ما تلعبش دور et tout ça alors que les complotistes يقول لك هذا هو le but ultime en fait c'est produire des malades pour leur vendre en fait l'antidote et pour les recherches يقعدوا générer في دراهم sur une longue période كاين même des produits dérivés انا شفتهم يعني في انترنت عم باش شفت انت يا شهرزاد des plein de هكا باش وين تمسح رجليك plein de produits يعني كونكس qui voilà خرجوا من voilà من l'époque تاع كورونا. Est-ce que vidéo Wajda V6 s'il te plaît Ce vaccin, le jour où il sera mis au point, sera un bien public mondial. C'est-à-dire qu'il n'appartiendra à personne mais nous appartiendra à tous. Ceux qui l'inventeront évidemment auront leur juste rémunération. La cloche هذيك تزيد شويه الميستير. Donc voilà, on se quitte, c'était la dernière vidéo de la première partie. عندك حاجه تضيفيها شهرزاد؟ نتلاقاو في لا دوزيام بارتي. نتلاقاو dans quelques secondes. À tout de suite. نعود بكم من جديد في استوديو مرانا ساكتين 021 78 24 45. نبداو الفقره الثانيه من من الحلقه 30 من مرانا ساكتين مع شهرزاد عمروش وكورونا تران. مرحبا بكم مشاهدينا مجددا اللي راكم تتابعوا فينا مباشره على فيسبوك واللي راكم تشوفوا فينا على موقعنا الالكتروني راديو ام.info. هذه المره في فقره كورونا ترند والمواضيع الاكثر تداولا على مواقع التواصل الاجتماعي حول كوفيد 19. أعلنت شركة بيوتيك الألمانية عن قرب طرح أول نتائج الاختبارات السريرية التي تجريها على اللقاح مضاد للإصابة بفيروس كورونا. وأوضح أوغور شاهين رئيس مجلس إدارة شركة بيوتيك الألمانية أن الشركة تخطط لإجراء الاختبارات في أوروبا باستخدام 4 لقاحات مرشحة على نحو 200 متطوع صحيح تتراوح أعمارهم بين 18 إلى 55 عام. وتتوقع الشركة أن يتم بحلول نهاية العام الحالي توفير ملايين من جرعات هذا اللقاح بمجرد حصولها على موافقة السلطات المختصة. يتنبأ باحثون حول ارتفاع عدد وفيات فيروس كورونا في الولايات المتحدة الأمريكية إلى نحو 150 ألف خلال أشهر. ويحذر كبير خبراء الأوبئة الأمريكي أنتوني فاوتشي من التسرع في تخفيف تدابير الإغلاق. وسجلت الولايات المتحدة الأمريكية 1894 وفاة بفيروس كورونا خلال 24 ساعة الأخيرة لترتفع الحصيلة الإجمالية للوفيات 82246 حالة. في آخر خبر من فقرتنا، ويجيان جيانغ هي مراسلة في شبكة CBS من أصل صيني قامت بطرح سؤال على الرئيس الأمريكي دونالد ترامب خلال مؤتمر صحفي حول جائحة كورونا. سألت ويجيان ترامب عن سبب إصراره بشكل مستمر على القول أن الولايات المتحدة تقوم بعمل أفضل من أي بلد آخر عندما يتعلق الأمر بإجراء فحوص فيروس كورونا. تابعت سؤالها: ما أهمية هذا الأمر؟ ولماذا هو بالنسبة إليك منافسة عالمية في حين أن هناك أمريكيين يخسرون حياتهم كل يوم ونحن لا نزال نرى يوميا المزيد من الإصابات؟ أجابها ترامب أن الناس يخسرون حياتهم في كل مكان في العالم. وتابع بنبرة غاضبة: لا تسأليني أنا بل اسألي الصين هذا السؤال وعندها ستحصلين على إجابة غير عادية. أنهى مباشرة مؤتمره الصحفي. نروح نشوف الفيديو ونرجع. Said many times that the U.S. is doing far better than any other country when it comes to testing. Yes. Why is this a global competition to you if every day Americans are still losing their lives and we're still seeing more cases every day? Well, they're losing their lives everywhere in the world, and maybe that's a question you should ask China. Don't ask me, ask China that question, okay? When you ask them that question, you may get a very unusual answer. Yes, behind you, please. Sir, why are you saying that to me specifically? I'm telling you, I'm not saying it specifically to anybody. I'm saying it to anybody that would ask a nasty question like that. That's not a nasty Please question. go ahead. Why does it matter?
Okay. Anybody else? I have 2 questions, Mr. Next. President. Next, please. But you called on me. I did, and you didn't respond, and now I'm calling on Sorry, I just the young lady in the back, please. I just wanted to let my colleague finish. Okay. But can I ask you a Ladies and question, gentlemen, please? thank you very much. Appreciate it. Thank you very much. بهذا نختم معكم فقرة كورونا ترند لنهار اليوم. دوكا نرجعو باسكو مقبل نساو الجينيريك نجي اون جينيريك لو رواق الابيض دوكا ولا مازال شويه نستقبل. عندنا مكالمه هاتفيه فيديو كوليه من عند سا نيكزيست با من عند مصطفى من البوليده. السلام عليكم. اهلا. صحه مصطفى. صح حضرتك. لاباس خويا؟ بخير عليكم كاع. الحمد لله. مصطفى انت tu t'intéresses un peu يعني les théories du complot اسكو تقدر تقول لنا وجهة النظر تاعك؟ وي دوكا كنت نسمع فيكم واش كنتو تهضروا مع اكرم. الحاجه الاولى هو قال بلي جو بونس با بلي كاين تيوري دو كومبلو باسكو شغل بالنسبه ليه هي الصين تتامر على الامريكان تامر على الصين. صح ليدي تاع لا تيوري دو كاريكاتور بسط بزاف الامور. ليدي تاع لا تيوري دو كومبلو سي كو كاين طوما راهي تتامر على الانسانيه ماشي بلاد تتامر على بلاد. سكنا وهذه العفسه كانت كاينه في البشريه دوبي توجور. روما كانت حبت العالم كومبلي، هتلر كان حاب يحكم في العالم كومبلي، ستالين كان حاب يحكم العالم كومبلي. كان دائما كاين هذا الهوس تاع عباد والعالم. وشنو لا ديفيرونس بين استراتيجي دوك اللي كانوا استراتيجي ميليتار ولا استراتيجيات حربيه تاع كونفايد اند كونكر كما يقولوا الغزو والاحتلال. هذو ما عندهم دي استراتيجي بيان ايتوديي وخبيثه مبنيه على المانيبون، مبنيه على ليليزيون تاع الاختيار. تشوف بلي كاين تشاينا راك كونتر الامريكان، وتشوف بلي مش عارف ايران دي، وتشوف الورك هما ديريير كاين اللي عندهم كاع البنوك تاع العالم، كاين اللي روكفيلر عندهم كاع النفط تاع العالم، كاين 1% عندهم 85% من الثروات تاع العالم. هذوك ال 1% هما اللي كومبلوتيو عليهم، ماشي حكومات كومبلوتي كونتر حكومات. هذيك سياسه ما نسماش كومبلو باسكو واش راهم يديروا كاع في العالم. ترامب كي راهو يتهم في العالم، والصين كي راهي ترد في العالم. ما كاش كومبلو. وكاين حاجه ثانيه واحده اخرى سي كو ديجا من بدات كاع هذه نظريه المؤامره، بدات كونسبيرسي ثيوري، بدات في رابور تاع لاسا في مور كينيدي في 63 مور ما خرج. رانا عارفين كاع باللي بارمي لي ريزون كبار كاع اللي جالها رئيس ليكزيكوتيف باش ينحي الطبع من الاحتياطي الفيدرالي، طبع العمله. والاحتياطي الفيدرالي اللي هو بنكس يمول اكبر اقتصادات العالم، وجا من البنوك خاصه ثاني في اوروبا وكلش جايين منهم هذوك لي فامي. دونك من بعد واش على باش هذا الحاله قلت له اصحاب الاحتياطي الفيدرالي رجعوها تافهه، سموها نظريه المؤامره. الور كو هي كانت اكسبليكاسيون هذاك الوقت. ومن بعد كاين اللي حاب يعرف اكثر الطائر الساخر، عمليه الطائر الساخر. تشوف CIA ولا شغل الامباكت تاعها على الاعلام تفالوريزي حاجه. مصطفى انت بديت بزاف تبقدم. اسمح لي مصطفى، انا نجيبك ديريكتومون الكوفيد 19 ما ندورو ما نحوسو وضحكوا معنا. تقدر تحكي لنا شويه على بكري؟ انا بوزي لي كيسيون على يعني تقدر تكون ان سينيو دو سو كومبلو اللي يجي للسبيطار يعني ولا يشخصوا بزاف كوفيد 19. ما رايك في هذا؟ الحاجه الاولى حبيت كنعقب ثاني على بزاف شغل رديت البيوت تاع الكورونا هذه باللي سي الفاكسان برك. الو كو البيك فارما هذو ماهمش مستحقين دوكا باش يديروا دراهم. صح. لا بروف من 2000 لهنا كلش افونسيراو. امراض القلب يتزيد ماغري ما يظلوا يقولوا لنا العلم ويافونسي والطب ويافونسي والدنيا، بصح الوفيات غير تزيد. هذوما الوفيات يقابلهم الكيميو، يقابلهم راديوتهم الدواء راهم يبيعوه. دونك ما يسحقوش كورونا باش يعود واكسين.
اكثر وداير البرودوي المبيوع كاع في العالم بالدواء بارابور للكور. دونك كاين دو تاز، كاين اللي يقولوا بلي ما كاش منه كاع، كاين اللي يقولوا بلي كاين وبدا، بصح التضخيم والتهويل الاعلامي هو اللي ردوا شغل حاجه بارابور للبيت. قلت لك ماشي الفاكسان، دونك بارابور كاين هذا روكفيلر هضروا عليه اللي الارض الامم المتحده مبنيه على ارض متبرعه من عنده، وهو مولي منظمه الصحه العالميه. عنده كوت يقول فيها We are verge of a global transformation. All we need is the major crisis and the world nations will accept the new world order. نحن على حافة تحول عالمي، كل ما نحتاج إليه هو أزمة كبرى حقيقية والأمم ستقبل بالنظام العالمي الجديد. وكاين جاك اتالي في فرنسا يقول لهم exactement la même chose qui est voilà considéré comme faisant partie du new world order. ماشي قال زعما قالها في التخبيه ولا دوك نعطي لك صوالح. لا علانية على بالي. بوش سينيور مصطفى نعاودوا نقولوا لك نفتحوا له الرواق الابيض ونعاودوا تقعد معانا نستقبلوا مكالمات تاع احبابنا لي زاسوسياسيون اي تو سا، ونعاودوا نقولوا لك في دردشه مشوقه معك صح. جينجل لي الرواق الابيض بليز. عندنا مكالمة هاتفية تاع الرواق الأبيض. مازال ما بريباريتوها ودرتوا لي لابريسيون. برافو درنا موسيقى. خليناش مصطفى يكمل. وكان خلينا مصطفى يكمل وخلاص. درنا مال موسيقى. نعود بكم من جديد. j'espère que vous allez tous bien. احنا الحمد لله صافا. عندنا اول مكالمه في الرواق الابيض. الو مرحبا بك notre ami Sofiane du collectif Amana. Ça va super, on est ravi de te retrouver encore une fois. Pareil, c'est réciproque. معك شهرزاد. سفيان حبينا نسقسوك، البارح اتصلنا بدكتور عقون من البليده وقال لنا باللي لي كا ولا المصابين بالفيروس تاع كورونا نخفضوا شويه ولا اللي عندهم لي سيمبتوم تاع الكوفيد 19. هل بالنسبه لكم لاحظتوا هذا الشيء ايضا انخفاض في عدد المصابين ولا اللي عندهم الاعراض؟ au fait effectivement في Alger انا نشوفوا بلي on va dire qu'il y a une amélioration. Hein. Par exemple, en temps normal, كانوا عندهم une trentaine d'hospitalisations par semaine, où ça a diminué à 7 hospitalisations à peu près, hein, c'est des chiffres approximatifs. Donc, ils ont moins de personnes hospitalisées. Bon, c'est pas partout qu'il y a des hôpitaux. Il y a des hôpitaux où à peu près c'est le même nombre d'hospitalisations, mais sur d'autres hôpitaux, ça diminue. Donc, si on prend l'Algérois, il y a une amélioration. On a eu, quand il y a eu avec le déconfinement, on avait remarqué qu'il y avait un petit rebond. Effectivement, je suis à l'écart. Par exemple, Mustafa, il y avait des services parce qu'il n'y avait pas de malades. Mais avec le petit rebond, donc, mais dans l'ensemble, l'Algérois, il y a une amélioration. Par exemple, à Indefla aussi, nos amis qui sont à Indefla. Ils ont vu qu'il y a une amélioration, il y a moins de cas. Mais au fait, c'est pas partout pareil, hein, parce que comme on l'a vu, l'épidémie elle se déplace, hein, les régions. Donc il y a des régions, soit la plateau où c'est stable, ou la phase qui est descendante où il y a moins de cas, ou qu'il y a des régions alors plutôt la première phase, la phase ascension. Par exemple, à Tindouf, maintenant il y a beaucoup de cas, hein, avec nos amis qui sont là-bas. Mais il faut beaucoup de cas. Donc, ça dépend franchement des régions. On se base sur les chiffres qu'on recueille directement. On n'a pas les chiffres officiels. Donc, c'est grâce aux chiffres de nos amis qui sont les hôpitaux. Donc, ça dépend des régions. Il y a des régions où il y a vers la fin, ou il y a des régions où plutôt pour le ouest ou la début. Donc, voilà, à peu près la situation. Sofiane, reste gérable, hein, faut le dire. Hein, en termes de nombre de lits, les places ou la prise en charge, c'est gérable. Du moins, pour l'Algérois, c'est gérable. Sofiane, on va revenir un peu au sujet d'aujourd'hui, le Covid-19 dans les théories du complot. Est-ce que tu es amen ou là, les théories du complot?
Oula. Bon, je suis du genre à pouvoir croire. Aller à l'histoire, par exemple, qu'il a échappé mon laboratoire chinois. Pas uniquement, il y a les complots. Oula, je ne crois pas. Franchement, sincèrement, je ne crois pas que ça soit à ce point. Les virus qui se transmettent des animaux à l'homme, on le voit, on le sait. Surtout dans des zones où il y a beaucoup de contacts entre les animaux. Ils habitent ensemble, ils vivent ensemble, ils mangent ensemble, où les mesures d'hygiène ne sont pas... Et bon, avec les régions de Chine, on va dire que c'est habituel. Donc, et le professeur Luc Montagnier, prix Nobel de médecine 2008, qui dit que ça a été manipulé, d'autres scientifiques aussi. Bon, il est assez connu pour être quand même aussi dans la théorie du complot. C'est pas nouveau pour lui. Mais par rapport à ce qu'il dit, ça va se savoir. Ça, c'est facile à le savoir, du point de vue scientifique. Si un virus est modifié et où on colle comme ça plusieurs morceaux de virus, entre guillemets, on le saura. Donc, ça n'a pas vraiment été su concernant le sida. Pardon? Le sida, ça n'a pas vraiment été su. Il y a même je crois un médecin qui dit qu'on n'a jamais vu le virus dans le microscope. Je sais pas, je vais vous dire comment il s'appelle. الRT-PCR هذاك الجهاز تاع التست تاع الاختبارات. Non, نهضر على le sida. Oui, bon, j'ai entendu parler de ça. Franchement, je suis du genre à pouvoir croire à des théories. Je suis ouvert, d'esprit sur ça. Mais ça me paraît quand même... Donc, ce que je veux... par exemple, on ne peut pas cacher... le complot autour du sida m'abange, justement. C'est ce que scientifique, oui. Le complot autour du sida m'abange, justement. C'est ça le... Mais est-ce qu'il y a un complot autour du sida? C'est ce que disent les complotistes. Les complotistes, ok, d'accord. Sur quelle base scientifique? Vraiment, il y a tellement de scientifiques à travers le monde. C'est ça, en fait, le problème. Que je crois, à mon avis... même ça a démarré à New York et Los Angeles avec les libérations sexuelles, les homosexuels, les inhalateurs de poppers. En fait, Kanuimotu, contrairement à ce qu'on disait à l'époque du sida et tout ça, mais Kanuimotu du sarcome de Kaposi. Donc voilà quoi, ça a démarré de ça. On leur a collé en fait l'étiquette que ça venait d'eux en fait, alors que c'était pas le cas. Non, ça venait pas d'eux, c'est venu d'Afrique, apparemment. En 1900, au Cameroun, oui. Oui, mais justement, en termes comment dirais-je, de virus par rapport au sida, je crois qu'on connaît son existence et la réalité des choses, et les malades qui sont en train de mourir, ça c'est une réalité. On peut pas dire que le sida n'existe pas ou on ne le voit pas sous microscope, alors qu'on voit clairement beaucoup de gens mourir. Allez demander ça aux patients qui sont malades à l'hôpital. Voilà, moi j'ai quelque chose et c'est en train de me tuer, donc c'est vrai. C'est du concret, c'est du réel, pas oui. Une théorie. Non, je dis pas que les complotistes ne disent pas qu'il n'existe pas, ils disent que lui aussi, ce virus social a été manipulé. Bon, je dis pas qu'ils disent que ça n'existe pas. Bien sûr que ça existe, on sait tous que ça existe. Écoutez, il y a des virus qui sont beaucoup plus virulents que ça, qui existent depuis longtemps. Par exemple, l'Ebola, c'est une réalité. Il n'a ni été manipulé ni rien. Il existe depuis très longtemps et il tue énormément de gens. Donc voilà, les virus, on a toujours été confronté à ça. Oui. Ça existe depuis la nuit des temps. Je crois qu'on n'a pas besoin de manipuler des virus pour que ça existe et pour qu'il y ait des virus virulents et tout. Mais ce qui est vrai, on le sait très bien qu'on a la technologie nécessaire de manipuler des virus. C'est vrai. Ça c'est vrai, ça c'est fait. En termes d'armes biologiques, il en existe. Il y a des laboratoires de très haut niveau de sécurité. On sait qu'ils ont des virus extrêmement virulents. Oui. Qui dépassent la nature, dans le sens où c'est des virus qui tuent 100%. Alors que dans la nature, le virus le plus mortel, il y a toujours des gens qui en réchappent. C'est vrai. Donc, mais je ne crois pas qu'il y a eu forcément, ça a été utilisé jusqu'à présent comme arme biologique. Pour l'instant, je ne crois pas qu'on a été dans cette phase. Tout simplement parce que déjà, si on utilise un virus comme arme, il risque d'être incontrôlable. Déjà. C'est vrai. C'est pas quelque chose de facile à maîtriser. Hein. Ça peut se retourner contre nous, quoi. Exactement.
Bah juste pour finir, hein, donner un peu la source de ce que j'ai dit. Celui qui a dit que le virus n'a jamais été observé, c'est le professeur Étienne de Harvard. Vous pouvez vérifier ça sur Internet. Écoutez, c'est une bonne question. Tiens, je vais creuser encore plus la question de ce côté-là, parce que bon, j'en ai entendu parler, mais sincèrement, je ne me suis pas intéressé sur ce point-là en particulier. Mais bon, de toute façon, concernant le Covid, à mon avis, si c'est un virus qui a échappé d'un laboratoire ou qui a été fait exprès, livré exprès, donc c'est un virus manipulé, on le saura, à mon avis. Les connaissances scientifiques, ou ما تقدرش تحبس ce genre d'informations. C'est vrai. ما تقدرش تغطي الشمس بالغربال pour faire. Voilà. Ok, bah merci beaucoup Sofiane, c'était super sympa d'échanger avec toi. Je vous en prie, ça a été une conversation assez intéressante. والله هايلة. Au final, يعطيك الصحة Sofiane. À très bientôt Inch'Allah. À très bientôt. Merci, bon courage. Salama. Donc voilà, plein de trucs à voir. Mazal, ما قدرناش بزاف الوقت. Qu'est-ce qu'on fait? On reprend Mustafa parce qu'il n'a pas vraiment trop parlé. Si on peut reprendre Mustafa. ماذا بينا نكملوا مباشرة في موضوع كوفيد 19 والمؤامرات حول كوفيد. تفضل مصطفى كمل حكينا على لي كومبلو. بون بارابور انا حنكومونتي على واش راكم تهضروا نشوف انا واش لازم يتكوريجا. وي بارابور اوني داكور بون مع اكرم باللي بايو وار تخرج على السيطره، باللي حرب بيولوجيه تخرج على السيطره. كاين زوج، الحرب البيولوجيه والحرب النوويه المآل تاعهم انقراض البشريه. دونك شغل ار اوف ذا تيبل. البريزيدون تاع الدول ولا الامم ما يخموش فيهم كاع. بصح وشنو هو ليديال بارابور وشنو هو ليديال؟ ليديال سي في الاعلام تكون كاينه عفسه تشبه لهذه. دونك سي تو مانيفاكتشر كرايسيس ولا تو مانيفاكتشر وور، يسمى افتعال ازمه ولا افتعال حرب في الاعلام وفي البسيكولوجي تاع الناس. كاينه واحد الحاجه يعيطوا لها ذا شوك دوكترين، عقيده الصدمه. هي تبين لك شحال بون كاين دوكيومونتير تاعها، كاين كتاب تبين لك باللي الشعوب شحال تكون كابابل قابله باي حل مور صدمه. كيما احنا نعطيك اكزومبل تاع الجزائر، الوئام المدني تاع بوتفليقه مور الصدمه تاع التسعينات. بالك في اي واحد اخر ما كاش اللي كان ياكسبتي هذاك الحاله تاع باللي البروجي تاع الوئام المدني كيما جاز مور كاع واش داروا هذوك العباد ولا كيفاش صرات. بصح الشعب الجزائري كي كان في حاله صدمه اكسبتا. كاين وينقصوا له لي ليبرتي تاعو لوجيكمون ياكسبتي ينقصوا لي ليبرتي تاعو. هذه راني جايك ليها كيما قلت لك مقبل. لوبجيكتيف ماشي الفاكسان كيما الكونترول اترافير واش اترافير لي لوا اترافير لا تكنولوجي اترافير لا سيرفيونس. Mais تقدر دينا بيكات s'il te plaît pendant que monsieur nous explique ça parce que ça va exactement dans ce sens. Préservatif confinement. كمل ميس. ايوه du préservatif au confinement. يعني قمع مع الاول ça a servi l'industrie du latex في l'époque تاع السيدا ودوكا يعني لي ليبرتي تقمع. كمل ميس. كيما كاين دي زيكزامبل مشهورين تاع هذه الحاجه. سي لي لوا اللي داروا مور 9/11 ولات لي زوتوريتي ولاو عندهم الدروا يتجسوا على مكالمات، اللي يتجسوا على اشخاص بلا وورنت، يعني بلا ترخيص من المحكمه. جيست خاطر يشكوا فيهم. وكاين ذا باتريوت اكت تاع بريطانيا اللي ينجم كيف ولا ينجم يعتقل مام اشخاص ولا جيست على مسلمين اللي عندهم لحيه ولا اللي جايين من بلد عربي ويديروا معاهم لي بروسيدير تاع واحد اثبتت عليه التهمه. دونك دي فوا ميم يكرييو دي سيلول تيروريست يقتلوهم. يعني كيف كون دي يقتلوها يحطموها ماشي يقتلوها فيزيكمون. فوالا سا اكزيست اوسي. قلت لك هذه عندها علاقه بالصدمه. يسمى كيفاش راك حدير المجتمع في صدمه باش تفرض عليه الحل من بعد. وكاين عفسه تقول لك if you believe the official story of the problem you will believe the official story of the solution. يعني لو كان تامن النسخه الرسميه تاع المشكل لك حتامن النسخه الرسميه تاع الحل. يس هذه الحاجه الاولى في الازمه. يسمى قلت لك باللي ما حاجه الاولى ماهوش مسحقين حرب بيولوجيه تاع الصح، حابين ليلوزيون برك تاع حرب. والحاجه الدوزيام على لوبجيكتيف تاعها ماشي الفاكسان باسكو ما كاش مرض تاع الصح، مي القوانين ولا العالم الجديد اللي حيجي اللي هو باختصار اللي هو النموذج الصيني the China model. يابليكيوه. سي ان ميلونج بين
بين نظام استبدادي رأسمالي يسمى ماهوش حيتعارض مع المبادئ تاعهم الماليه باش يقعدوا يسيطروا على الاقتصاد. بصح وشنو حيجيب لهم لاسبي واحد اخر اللي هو تاع احاديه القرار. يسمى يولي احاديه القرار مقبول من الناس. يقول لك على لو كان يجينا وباء كيما هذا احاديه القرار تسلكنا، نهار اللي ديسيدي هذاك السيد بلي نغلقوا ببساطه كيما دارت لاشين. ديجا كاين فوالا كاين رابور تاع Rockefeller Foundation واسمه The Future Development of Technologies and عساكر راهو بوبليي في الانترنت على يقولوا كاع التفاصيل اللي راهم يصراو دوكا، باللي لاشين كانت موديل شباب وباللي لا تكنولوجي صوفاتهم وباللي الدول لازم تساكريفي شويه من الديمقراطيه شويه اذا حابه يكون عندها صوالح هكا، وباللي الفيروس هذا قتل وباللي ونزيد لك معلومه باش بور فيغ ان بو ايكو ا سكو نوز ا دي مقبله يونس اللي يموت على بيل جيتس متورط شويه في لابير ابشتاين. يعني لابير ابشتاين تاع لا بيدوفيلي تاع ابشتاين سي ان ملتي ملياردير يعني بلا هذيك دوكا يعني قلت برك باللي فوالا شغل منظمه الصحه مور الامريكان هو ثاني ممول تاع منظمه الصحه. دوكا راه هو الاول كي اذا تنحت الامريكان اوفيشالي. لا كي دي بيدوفيلي دي نيو وورد اوردر باسكو فوالا هما معروفين باللي مرتبطين بهذه الامور. ما عندهمش يعني ما عندهمش حرج باش يقولوا هذه حاجه. وكاين اليمون واحد اخر دوك جات في التصويره انت فكرتو فاوتشي تاع هذا اللي راهو تاع CDC ولا تاع منظمه واحده اخرى تاع الامراض اللي عندها علاقه بالاوبئه في البيت الابيض. هذا عنده ماضي في 2014 هذوما صوالحهم بوبليي في الميديا نورمال اللي هذا كان عنده بروجي يرد لي فيروس نوطامون لي كورونا فيروس مقاومين اكثر وكيكونوا في بنادم ما يبانوش عليه الاعراض اكزاكتومون شو صار في كورونا فيروس دوكا. ومن بعد صارت انتفاضه تاع اطباء وكذا في الامريكان قالوا لهم كيفاش هذا راه يدير فيه حاجه كيما هذه بدراهم تاع الشعب. هو كان مول من عند ليطا رفض البروجي تاعو كيما كان حبسوه له ليطا رفض البروجي تاعو كيما كان وراح لاشي. وعنده سابقه ثاني مع زوج سوابق سيكو في 2017 كان يقول لهم بلي اداره ترامب حتواجه وباء ما نعرف. وهذه الحاجه صارت من قبل في 81 كان يقول لهم بلي كان يعيط له جاي ديزيز HIV هذا كان يقول لهم بلي HIV وراه جاي ولازم له وحيكون شغل عالمي ولازم له لقاح ومنهم ما دوله سوبر هيرو كي تحققت واش كان يهضر. والان هو راهو مصاب بكورونا. المغالطات je pense نعاودو نقولوا لك نعطيك ان مو على فان على توت فان باسكو سا كومونس يعني بيان فيغ باش نريحوا شويه مام المشاهدين تاعنا يريحوا شويه. نعاودو نقولوا لك مصطفى تفضلي شهرزاد انت ما سمعناكش ثاني بزاف. خلاص قلت فقط ان الفاوتشي اللي كان يهضر عليه اصيب ايضا بوباء كورونا. هذا هو عالم الاوبئه في امريكا. وإحسان القضاوي قلنا ما رانا ساكتين l'émission pas complotiste qui doit te faire dire coûte que le virus HIV n'existe pas et que le coronavirus est une invention de laboratoire. En fait, c'est toi qui veux que nous ne disions pas ça. Bah, si tu veux, هاد l'émission قلت لها أنا au départ التام تاعها مانيش فاهم ما نقدروش مانيش فاهم بالك كيفي بارتي دو كومبلو. إحسان القاضي سي ان ultra mondialiste ما على بالناش. وكل مؤامرة عندها النقد تاعها باش نتفاهموا. أنا كل مؤامرة عندها النقد تاعها والنقد هذاك ماشي دائما يكون مقنع لأن واش جاي في النقد. أنا شخصيا قريت بعد إحسان القاضي ultra capitaliste كومونتير. احنا قلنا في الديبي قلنا باللي كاين تاز اونتي تاز. حنا لونتي تاز انا دائما نديرو فيها دائما نقولوا كورونا فيروس ماتوا شدوا 600 انا نمدوا لي شيفر تاع لا اكزيستيو اون في ريان تسمى تو لي جور اون في ان فيت لابولوجي دو لونتيتاز انتي كومبلوتيست. Donc اليوم سوجي كومبلو حنجيبوا لي زيليمون كي ديز كو فوالا يا ان كومبلو. سي اوسي سامبل كو سا. دونك جو فوا با علاش احسان القاضي nous targue de ça. نروح نشوفوا قبل s'il vous plaît autour de la chloroquine aussi. يعني ça a été diabolisé la chloroquine في فرنسا داخله فيها بيك فارما بلا ما نيغاس. Dans le même temps يعني les pharmacies de l'armée française راهم يشروا ويديروا الرافيتايمون تاع la chloroquine. نروح نشوفوا V7 si tu peux Amine s'il te plaît la V7 la vidéo اللي تورينا
عمليه اشتراء كلوروكين بكميات كبيره. Petite vidéo, livraison de masques à l'Institut Curie. Ils sont sympas les Chinois, Théma. Ils nous mettent des petits messages. Unis nous vaincrons. Ça arrive de Chine, ils mettent des petits messages en français au calme. Mais c'est pas ça le bail. 70 kilos en baril de chloroquine. Voilà. Donc soi-disant, Raoult là, c'est un gourou. C'est je sais pas qui, on le fait passer pour je sais pas quoi. Et ça va où tout ça? Pharmacie centrale des armées. Voilà un peu autour de la question de la chloroquine. Elle est diabolisée, le docteur Raoult aussi. Voilà, donc je ne sais pas si tu as eu des informations par rapport à ça. La 5G ولا الجيل الخامس اتصالات الجيل الخامس اللي هي ايضا مثبته علميا ان لا 5G فيه او يسبب امراض لجسم الانسان اعراضها نفس اعراض كوفيد 19 والقائدين ولا الليدرز تاع لا 5G رفضوا الرد على هذه البحوث ويعتمدوا فقط على البحوث تاعهم واللي تصدر من المراكز البحث تاعهم. كانت هناك مظاهرات كما كنت نقول لكم على كورونا تراند ضد لا 5G ولا ضد بناء أعمدة لا 5G. علاش؟ لأن الترددات اللي تصدرها هذيك الأعمدة تأثيرها كما قلت يشبه أعراض كورونا، الأعراض اللي تخرج في الإنسان مثل أعراض كورونا وتسبب تسمم في خلايا الرئة بسبب الحقل الكهرومغناطيسي تاعها. أيضا الموت اللي يكون يعني متوقع من هذه الدراسات والبحوث اللي أقيمت، الموت اللي يكون معرض لهذا الأشعة هذه أو الحقل الكهرومغناطيسي يكون عن طريق الأعراض بالتنفس، يعني تكون عنده صعوبة في التنفس. وكما التذكير فقط أن كل الأنشطة في العالم توقفت ما عدا الأنشطة الحيوية، ومن بين الأنشطة الحيوية اللي توقفت هي اللي ما توقفتش هي بناء أعمدة الجيل الخامس. شكرا جزيلا شهرزاد. عندنا نسيمة ورحمون qui nous dit est-ce qu'on peut être critique du néolibéralisme mondialiste sans être complotiste? Voilà, c'est très très important que tu dises ça. Aujourd'hui, si on est un peu trop curieux, on est targué de complotistes, hein, comme Hassan Qadi nous le fait à nous, alors que c'est lui qui avait proposé de faire ce sujet. Njouzou la VX, s'il te plaît, Amine, la vidéo avec les تاع لو ميدسان كيف اللي يدير المسيره. كاين مسيرات راهي تصرا يعني في الامريكان تاع عباد يعني ماشي دي ميدسان مثقفين، ماشي سي اون با توس سي با دي فارفلو hein, mais qui se posent quand même des questions. est-ce que هادو ماس دي فارفلو؟ نروح نشوفوا نولوا لكم. Up the numbers? Very much so. How do you know? Because I work in the emergency room. I see it. What are they doing? Anybody that comes with a respiratory issue, they don't test them, they say positive COVID. I'm working in the emergency. They talk about the front line like I'm literally in the front lines. I'm seeing it. I worked 13-hour shift yesterday. The numbers are not coming out the way they're saying them. So if people are dying with something else, are they treating it just as COVID? People die all the time. But now somebody dies of a respiratory issue and they didn't test them with COVID. They're saying COVID. They put it on their death certificate, which is bullshit. Because I'm the one saying like they didn't even test with COVID. So yes, they're hyping the numbers up. Easily to hype them up. Are the hospitals more busy? Excuse me? Is the hospital more busy? No, it's less busy, but they're paying more for COVID patients. So the federal government, as you know, a lot of people know, they're paying for the COVID intubated patients and the people that are just getting treated. So they're getting more money for those than getting regular patients, Medi-Cal, Medicare. That's what's happening. Voilà, c'est en anglais, on va faire un petit peu la traduction. ملخص قال لك انايا البارح خدام 13 ساعه شفتها في السبيطار، انا راني فرونت لاين، واحد ما يجي يحكي لي، واحد ما يجي يخرط عليا، رانا نشوفوا they are hyping up the COVID-19 يعني راهم يزيدوا عليها، يزيدوا hyping up to hype something يعني تزيد له تسخنوا تشوفوا تحمي البندير. فوالا راهم يحميوا البندير تاع الكوفيد 19. قال لك يجي واش يجي، المهم il est préférable que ça soit COVID 19 parce que راهم يلحق لهم تمويل. Donc يعني même le système sanitaire دخل indirectement dans cette histoire de complot parce que voilà il est préférable de déclarer du Covid-19 plutôt que déclarer à واحده اخرى parce que tu es voilà financé pour ça quoi. C'est ce qu'il a dit en gros, mais il l'a dit de façon plus virulente hein. تضخيم في الارقام هذه اللي السبب تاعها الكومبلو سي كوا هنا المؤامره، نظريه المؤامره واش تقول هي تضخيم في الارقام المصابين والوفيات.
بون تضخيم هو ويقول باسكو التضخيم انت اي واحد يدخل للسبيطار بسبب معين يرجعوه باللي راه مريض كوفيد، ولا يموت بسبب معين يرجعوه باللي مات بسبب كوفيد. كاين طليان اوسي اون با بارلي تاع ليطالي اي لا فرانس كي لاس مورير دي فيو اسمع باش الا شتي انت هاد الحاله دي دارت بزاف دونك في لي ديبي يخليو الشيوخ يموتوا ويعالجوا exactement pour faire monter en fait le nombre de morts voilà to hype up encore plus cette situation voilà je crois c'est la fin نرجعوا لمصطفى نعطوا له لو مود لا فان فنعاودوا نولوا باش نبقوكم على خير. مصطفى مزاك معنا؟ حبيت برك 3 بوين رابيدمون بارابور التضخيم تاع الارقام دوك نعطيك دي ستاتيستيك باينين في لومباردي وين ديكلاراو كاع هذوك الوفيات دي ستاتيستيك اوفيسيال يقولوا باللي 157,000 يموتوا في العام من الامراض التنفسيه، وكاين 57,000 في لازيو يموتوا من الامراض التنفسيه. ولي ستاتيستيك تاع death numbers from all causes يعني ارقام الوفيات من جميع الاسباب بين العام اللي فات وسنه في نفس الفتره ما تبدلتش في لوروب في بريطانيا والاتحاد الاوروبي. دونك واش راهو يصرى سي بلوتو ريكاتيغوريزيشن اوف امراض واحد اخرين، يعني الناس كانت دائما تموت هكايا بصح وشنو راهم يزيدوا دوكا ولينا شغل كنا لاتين بصوالح واحد اخرين دوكا انا لاتين بالناس هذه يلاه تموت واش انا ليبلد باي كوفيد 19 معناتها يديروا لهم تيكي كوفيد 19 تيكي كوفيد 19 تيكي الوغ وعالميا هذه في نفس الفتره عالميا بين 2019 وسنه عدد الوفيات من جميع الامراض انقص ولا من جميع الاسباب انقص ب 4000. يعني اذا كانت كاينه اي بانديمي كيفاش الوفيات تنقص. الحاجه الدوزيام سي كو بارابور لل 5 جي الناس كانت تظن باللي 5 جي المؤامره المتعلقه بال 5 جي هي 5 جي ولا يدير في الكورونا فيروس، وهذه كيما قلت لك مع الاول من الادوات تاعهم هي مانيبيوليو لانفورماسيون باش يتفهوها. بصح هي لوبجيكتيف تاعها الاول اللي كانوا يهضروا عليها بارمي اللي كانوا يهضروا عليها الوالا ديفيد ايك سيتي با هذيك الحاجه. الناس كانت تحرق لي زونتان كانت تقول لهم علاش راكم تكملوا تبنيو في لي زونتان في الوقت اللي ما عندناش الدروه مانيفيستيو، وعلاش راكم تكملوا تبنيو في لي زونتان في الوقت اللي لي ريشيرش سيونتيفيك يقولوا بلي هذه الحاجه مضره بالصحه ومازال وقتها لازم نزيدوا نديفلوبيوها باش ما توليش مضره بالانسان باش نطلقوها. الوغ كو هما راهم يكملوا في هذه الحاجه. كاين دوزيام ايليمون متعلق بنظريه المؤامره سي كو لونسمون تاع 5 جي في عده بلدان في العالم مور لاشين اللي هي كانت ووهان هي وين لونساو 2019 5 جي المره الاولى حيكون مع الدي كونفينمون. هما من دوكا راهم يسبقوا لنا بلي يا ودي حتكون كاينه موجات واحده اخرى حتكون كاينه موجات واحده اخرى تاع كوفيد 19 وكما انا عارفين بلي كاين برمي الاعراض هي نفس واش يصرى في الرئتين يصرى يسمى ماكش حتعرف يصرى من 5 جي يسمى ماكش حتعرف اذا من كوفيد 19 ولا من 5 جي. هذا النقطة الأولى ما تقعدوا لك زوج نقاط. بقات له نقطة. صح. لا بقات لي نقطة تالية برك. سي بارابول الكومبلوتيست ماشي كومبلوتيست الدنيا هذوما صوالح بون كاين لي ليان اللي رانا حاطينهم بارابول الموضوع تاعنا وكاين آلاف لي ليان واحد أخرين بالوثائق بكلش على واش راهو يصرى. دونك الالتيرناتيف ميديا واش راهو يقول. انا عارفين المينستريم ميديا باللي مملوك الاشخاص ومملوك العباد ومملوك الديبونكي ومملوك الرجال الاعمال دونك واش يحبون فيهم. حنا ما علاش نقولوا بلي يا ودي ديجا ما كاش خطا اصلا هذا هو اسمه فريدوم اوف سبيتش. برمي العباد اللي تعرضوا للقمع تاع فريدوم اوف سبيتش وتاع حريه التعبير هو واسمه روز براين روز اسمه براين روز تاع لندن ريل. نحاولوا كاع لي فيديو تاعو المتعلقين بلي سوجي تاع كوفيد 19 ونحاولوا اللايف لو بلو غران لايف في ليستوار تاع يوتيوب مور ترامب مور لايف تاع ترامب اللي هو تاع ديفيد ايك نحاولوا من اليوتيوب تاع السوفيا ونحاولوا الكونت تاعو اون ميم طون ونحاولوا من لينكدين ومن بعد يجيو يحكيوا لنا على حريه التعبير ويقول لك بلي هذه حريه التعبير. الناس راهي تشوف دي دوكيومون دي بروف سيونتيفيك دي ديكلاراسيون تاعهم ماشي مام تاع عباد يسمى كاين. وعندها حاجه واحده اخرى باللي حنا ماناش نقولوا بلي هذه الحقيقه. حنا نقولوا باللي دائما كاين اونغل واحد اخر تنجم تشوف منه لي شوز دونك وماناش نقولوا بلي ودي وماناش نقولوا بلي واش راهم يقولوا لنا هما كاع غلط يعني. دونك حنا حابين باللي باغ اكزومبل كيما السيتوياسيون اللي رانا فيها ماذا بين الغوفرنمون تاعنا ولا العباد
سبيسياليست تاعنا ما يتبعوش يجيهم هما يحوسوا هما يديروا خلايا تاع ازمه هما يديروا لجنه تاع يبحثوا كلش باش نعم يعرفوا مصطفى. الحقيقه بارابور للستيت تاعنا شكرا جزيلا مصطفى. دقيقه كمل هذا البوان كمل ما اكتب. يتبعوش الامم المتحده ومجلس الامن في الكوارث كاع اللي داروهم في الشرق الاوسط وكلش هذا كاع يبانوا لنا انورمال وكي ولات في الصحه تاعنا في مرض تولي نورمال ولا ما نسقسيو. صح مصطفى بارك الله فيك خويا شكرا جزيلا. يعطيك الصحة مصطفى. على خير. صحة يعطيكم صحة توما. صح شكرا يعطيك الصحة شهرزاد. يعطيك الصحة حمزة شكرا. وشحا لا technique, merci Ragnar, merci Amine, merci à Reda, merci à vous qui nous avez suivis. J'espère que ma connaissance sera alaikum bzaf. Je sais pas si c'était vraiment bien aujourd'hui parce que voilà, c'est un sujet compliqué à traiter. Voilà, proposez-nous d'autres sujets si vous voulez. On va se quitter sur du Wolfgang Mozart, Habibna el franc-maçon, avec sa rencontre avec la mort et son initiation dans sa ville natale. Après, à la fin, Inch'Allah. Salam alaikum.